Baik teman-teman, selamat berjumpa kembali di channel Adi Gimin 7, channelnya para penggemar kayu. Jumpa lagi dengan diriku di sini. Saya akan memberikan tutorial dan bagaimana cara memanfaatkan sebuah debu gergaji ya. Oke. Selamat menyaksikan.
Baik teman-teman, inilah salah satu manfaat debu gergaji ya. Oke, semoga bermanfaat. Teman-teman bisa membagikan video ini ke teman yang lain untuk salah satu pemanfaatan debu gergaji. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yuk ino, dung.